Sebagai tam ketong, sebagai tong bay. Kalay na gana. Haha. Bakit doon tamang ka? Kakang don do. Hmm? Don do khala dia kakang mene. Ai bibar so ti kaham betong bay sabagiri. Kulo mani belai kai tung plai tong du ka. Ko yang chap na sidi. Umayo. Ni bong ay dum thon tam khalang sungye. Je khnai khal jang nai rak phai bedi khnai khal honai. Nadi. Okay, ba su mo to liya bale sana. Kiri khata komi khata. Ko mi sido. Oh, ay thong ko to na sana. Ose komi pu. Ka bu ko se kalay hiyo. Thong mai ye. Nadi te khal tongo bohar morok jagai. Kaisa kai tok gai ke beat lang jang na khebo. Khanai moto bo honai. Thong ni biti karinya da. Tongo. Ngari ko tam phai ki mo. Nagare. Tong tu mar jagan numis. Okay, ba su mo to liya. Hello viewers tam ke tong bai norok maje sabai kha horni tei hor kaham jo chono no tei an channel lam chugo norok belai khei hor bo ung tongkha thunani time rok phai tongkha tei tam khai tong norok kha sabai gedi mai rok to sabai kha nongkhai mai chawi hanya hai te herok koi phi tong jo kha norok kaham de tong bai sab sabu mai chakha sab chaya ku kha sabai gedi kaham de tong bai sabai gedi Jatun hor kaham ani channel lam chugo hajani tabukti bukuk songnungno viewers rok ani what subscriber rok bahai tong sabai gedi tei nangni belai hamjongma nango ang tei khairokmani narok ano watch time pungyang tokha tei monetize bo khaimai ang tongkha tei nongni support nango tei ang nongni hamjongma nango ang nongno belai kai hamjongma maro tei hamjongma bising tui narok ano nongni hamjongma narokdi tei haike no ani live o kwrwngwi tongna bagwi tei ani live nai tongna bagwi support khai tongmani bagwi ano live channel no subscribe khairokmani bagwi belai ke hambai like khairidi tei isa kok nongno sana muchungma ke haise ani channel monetize ingyang tongkha monetize khaina bagwi nongni subscribe nango tei uni bagwi nongno belai ke hambai tei khulumaya pharo monetize khaina nang tongkha channel tei watch time bo pungyang tongkha ang belai khe nongno nongni hamjongmung nango tei nongni khairokma bai
ang tini omsuk jagao pai sok paijak mono nong thani ani onrut tei norok kha khayo norok ani channel no subscribe bo khairnai tei watch time bo full no khairwan hani kha khayo tei teruk khai ani live naitongnai rok kha khayo teisa tini din bariwi naiane tabuk to belai kom wngwi tongkha tei norok saimang khana iko khwnai khalnai khwnai khalpai khe bo thwngmaya de kaya pungkre iko thwk khalpai khe bo thwk kwrwi khe bo jaga beng thangbai khe thwk rok 시도 맹탕이야. thwk kirijagwi haina hai thangpai phika po bini o jaga thwk tonglaia photini hai khe no hachani takhuk tei bukhuk chong nongni hamjakmani bisingtwi tei nongni khairokmani bisingtwi ani light o kwrwngphimani bagwi tei ani monetize bo wngyan tongkha tei kaisa hingkha watch time bo full wngyan tongkha nongni hamjakmani bisingtwi nongni khairokmani bisingtwi monetize bo wngthong tei watch time bo wngthong kha khayo norok ano din bo phunu gana hinui tei ani viewers rok ni thani ang khulumjao tei nongno asike support khai tongmani bagano hamjak tongmani bagwi chabo chayabo ani video no nai tongmani bagwi belai belai khe hambai tei jotono no hor kaham sabo tamo mui songkha sabai kedi tei tamo khlai tonglai norok ang maichepaikha tokti baja mungsa khaikha antok bai alu akran kaisa mungsa maichawi norok bai net buslu khayo tini mobile nai ar manglia kichapon mobile ang nailia kai ani hai tisa live kwrwngphika je bwswk jok borok nainai tonghnai nai tongmani live pai nong live bo chawi tei amsuk ke nongni hamjakma manthong brum brum tei ang live bo phaiya nongni hamjakma manthong tei bikhaino nongni ashirwad tei nongni bai yasak haikhe tongthang tung tei mukhungmo tongtung ni kha khayo tei ang nongno tekaisa samna kok khe nong program kaham kaham phunugui maya video disai maya karon ani mobile bo hamtai aswk rang puisa kwrwi digra bini borok tei tobo norok ano asike support khaiko bini hai mobile damni bo paimaya camera bo hamya nongno je wngmani khai tongjak tei nongni hamjakma tei support khai tonglia no tei nongo chinango ani uansukgui nai nikong rok je monetize khaimaya ang tongkha ang mono kisa khairokgui uansukgui nongni dolong sawi share rok khairokgui kisa subscribe rok bari rijabadi tei ham humjabo ani se okhrang sapya ani sapbaksa dara kuya songo tongbaina paisa borok bo naitongma kha khayo amchikino live bo kwrwngwi ano hamjakma rwi tongthong tei sal brum brum norok bai haikhe no live o nuglaithong tei hamjakma manthong ni live bo phaijak yango na siri churi rok nai tongo yesi rok nai tongo 상어 또 와이만에 beautiful beautiful tuli khecha 상어 또 와이만에 sarbai huri sarbai jona ke haman mobile de 너무 큰거 먹으니 thuya bisi thukai mukhung thorom Netene viewers rok tamo khai tongbai jotono no hor kaham nong phusdai kubong no good night sasi good night ang nung sa mga katawag siya ko po sarang ko lang thubacha tugo bol masa thamung ja tongka po ano sai tongo ang phe thuya ko
लाइभ गोरोंफिनाय माराबाय मुं हामजों मा नांगौ तै चेनेल मनिटाइज खायनो आं दङ बुखा बयबो साजागौ तै सोंजागौनि नै चेनेल बेसे गंखो लाइक दिलिट खालाय दङ तै साखा हामजों मातै खारि मातै चिकित्सा खालाय दंखौ बुयहाय बबर बाथ्रा मानाय मबाइल बाहानिया रां फैसा बोखोरै उन बोका हामपाय मैया केमेरा बाहानिया नानि बासो खोरै हिनि बुंनो साखा सापट जे खालाय दंनाय रक खालाय दङ नाय दङ कम बेस नि साखा तै हायके न साब्रुम ब्रुम नंनि हामजों मा तै नंनि खायरिं मानै आं लाइभआव फायो तै आंनि no live no khang ke ani mukha belai srango je ani support li ano hamjangnai rok tongo je ano chajaknai rok te ang wansugo aste aste borok ani bagui tebo hamjagano te angbo video kaham dai manani hini live akino live kurungi tongtung to chalo no hor kaham good night day Juto na hanam sekali logiri tongman te support khai tongman ni logi belai ke hambai te juto no ha khayo juto no horni maisa kana bakso saya kuna toma khai tongbai sabai di abo Tiếp vậy. buka Không có xa. ker sa Không có tiếp vào. Có tiếp phải sao vào. Đồ. ke hakin jora nong ma live khai phunu maya te mobile bu sa thaya camera haya na ogno uni bagai bisa sedda Laimano ni naitam jamani YouTube hake sabuk amo Bhagavan saimanchu tenor mo saimanchu botam janino post polta mo mano tei ani wanchu mata mo ino mota bukto Bhagavan tenor mo saimanchu tete kisu norong na anta bukte kuno sai sumali aro tamo manai tamo sognai tamo debak nong niyago nong asibad na hate thani Iwan sugu angke ani channel o je ketal nai tongnai rong sawo subscribe khai jabadi like kheji nong support nango angtei no belai ke hamsago tei chibaya pharo tei baksa to nai ano naste jagai pan to khana daily mukhang na ni sileka lai lai mama kono Nang joli panang pun khane kedai ani khane video bo kedai angre burenya ko au sekul le first time khai tongo moni bagai chai rok sahati boro saya tong comment khai ei saya tong na kari di ani khai ani lai bring kiri naro joya tong sang nai tong di ei ni hamjang ma man tong sal brum no Ekia sango mani tongtung te hake no sal burum no laigo khai narubai hatung khaja khai ang nai nu phunu gi tongnai te hor kaham joto no ase kok se kari like bo boro bokuri ingi tongkha te jora bokuduma horni khai tongo ase kok sawai no ang ani Viewers tongo langsung good night tata viewers rok net look hai to belai belai ke ei net bo sak